Halo teman-teman, ada yang tahu ini apa? Video kali ini aku akan coba masak kerang air tawar atau kijing. Setelah direbus, kita pisahkan cangkang dan juga isinya atau dagingnya, lalu kita bersihkan kotorannya. Untuk bumbunya sendiri ada bawang merah, bawang putih, cabai, dan juga dikasih jahe. Lalu kita tongseng dan dari aromanya udah kecium enak banget teman-teman. Kalau masalah rasa, tentu saja ini enak banget teman-teman. Kira-kira kalau di tempat kalian apa sih nama hewan ini? Tulis di kolom komentar ya teman-teman.